Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no kuj zoo siab yom, hnub no yog hnub tim 8 lub 10 hli na, xyoo 2020 yom. Hnub no kuj zoo siab uas tau rov qab los ntsib nej sawv daws. Hnub no kuv kuj muaj sij hawm yom, rov qab tuaj txog ntawm lub tshav nyuj na. Lub tshav nyuj no yog kuv txiv Nom Tuam wb lub tshav nyuj yom, uas cais cov nyuj sib nraus, nyuj kub zoo uas xws li yog cov nyuj kaum choj peb ib txwm hnov ua ntu zus los ntawd na yom. Ces lub tshav no yog ib lub tshav na, tshuav ob lub tshav ntxiv yom, wb muaj peb lub tshav loj loj tam sim no yom. Ho cov tshav me thiab kuj muaj peb plaub lub tej thiab yom. Ces lub no ib lub uas loj zog cov na, lub no muaj nib thib pab mas li tag nrho suav txij li cov pom no los mus yom, pab mas tej zaum tsis muaj kiag 20 hecta na. Lub no yom, tab sis mas kuj muaj qee qhov uas ua laib zaub lawm, qee qhov kuj tseem ua tsis tau laib zaub na. Ho muaj ob lub yom, ib lub nyob rau sab nram no muaj nib thib pab mas li 15 hecta yom, lub nrad yog ua laib zaub tag nrho lawm na yom. Ho muaj ib lub nyob rau sab pem no, nyob rau lub qha no sab tod lawm, lub ntawd muaj pab mas li tej zaum li 5 los 6 hecta xwb yom, lub ntawd kuj ua laib zaub tag nrho thiab yom. Ces txuas ntxiv no ib pliag no kuv coj nej mus saib cov nyuj, pab hnub nyuj kaum choj los pab hnub nyuj zaj dawb ntawd yom, uas yog kuv txiv Nom Tuam wb cov nyuj. Tam sim no xws li tam sim no wb tab tom cais tus nyuj naj qhaum yom, uas yog txiv ntxawm Nom Lwm los yog txiv ntxawm Zoov Leej Yaj nkawd tus nyuj naj qhaum na, uas peb ib txwm pom nrau Hmoob Koob no peb ua ntu zus los yom, nyob rau sab Xeev Khuam nrau nyob rau sij hawm xyoo 2013, 14, 15 ntawd yom na. Ces wb kuj coj los ua taw rau no yom, kuv txiv wb kuj faib coj los ua taw rau no thiab. Thiab xws li ua ntej ntawd wb kuj tso tus nyuj qaum ntuj yom, dhau los ntawd wb kuj tso tus nyuj kub zuag yom, ces tus nyuj kub zuag wb kuj tso ib xyoos, xws li kuv tau update rau peb sawv daws saib yav tag los ntawd na. Ces kuj tsuam lawv, xab pob tus nyuj kub zuag kiag tsuam lawv pab mas li 30 mus li 35 tug na, tab sis mas cov me nyuam kuj yug tsis tau tas, cov yug kiag tam sim no hnub no yug ib tug ntxiv thiab yom, ces yug lawv pab mas li 14 los 15 tug na yom, nco tsis tshua zoo thiab, pab mas ntawd kuj muaj ib nrab xyuas ib nrab heev na. Ces cia siab tias xyoo tom ntej no ntxiv peb yuav muaj cov nyuj kub zuag yom, faib rau peb coob coob leej uas cov kwv tij neej tsa sawv daws uas nyiam tu cov nyuj sib nraus no rau peb sawv daws tau tu tau yug yom. Kuv vam thiab cia siab nej yuav tuaj txhawb nqa kuv, nej yuav tuaj pab kuv na, nej yuav tuaj pab kuv txiv wb, txhawb nqa wb thiab nej yuav tuaj pab, hais ncaj ncaj tias nej yuav tuaj pab yuav cov nyuj yom, coj mus yug ua noob yom, ua koob ua hmoov rau peb sawv daws na. Zoo siab ntau, txuas ntxiv no ib pliag kuv mam coj nej mus saib kuv cov nyuj na.